Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Esa. Bugün sizlere herkesin bildiği gibi halüsinasyon ve hipnotize videolar, bir de illüzyonlarımız var. Bazı hipnoz videolarımız var. Tabi bu illüzyon videoları sizi gerçekten hipnotize edebilir. Ama bazı insanlar genel hipnotize etmek için bazı videolar çekmiştir. Uykusu Serdar ve benzeri. Bir tane YouTuber söyledim işte. Tabi illüzyonlar biraz zordur. Çünkü sihirbazlar illüzyon yapmak için çok fazla çalışır. Biz de bugün illüzyon gibi davranıp sizi hipnotize etmeye çalışacağız. Gözlerinizi ortadaki noktalara bakarak gözünüzü kırpmayacaksınız. Zaten istediğiniz kadar bakabilirsiniz. Ben size diyeceğim. Ne zaman kırpabilirsiniz? Ne zaman duvara bakabilirsiniz diye söyleyeceğim. O zaman başlayalım. Ortadaki olan noktaya bakınız ve istediğiniz kadar saniye bekleyin. Ben de size söyleyeceğim. Başla. Şimdi arkada duvara bakın. Görüyorsunuz ne oluyor? Videoyu en başta alabilirsiniz. Eğer nerede olmadıysa tekrar yapabilir. İkincisini. Şimdi her yer bakın. Gene aynı şekilde olabilir. Hepsinde videoyu tekrar en baştan alabilirsiniz. Üçüncüsünü. Arkadaşlar videoyu gördüğünüz gibi ben bir şeyler oldu. Yani biraz hızlandı gibi. Arkadaşlar işte ya. Genelde bu zaman 11'cisine bakalım. Sadece ortadaki noktaya bakıyoruz. Şimdi her yere bakın. Her şey genişleyecek gibi olacak sizde arkadaşlar. Bende biraz sanki oldu gibi. Sırada 16'sına bakın. Burada sanki X'e benzer bir şey oluyor. Yani X oluyor kendisi böyle. Çapraz oluyor da öyle gözüktü bende. Bunu istediğiniz kadar bekleyin. 5 dakika olunca gelin. 16, 17, 18. Siz de içine sayın. 20, 21. Çok az kaldı. Son 10 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1,
Sıfır her yere bakın. Arkadaşlar. Oy. Her yer genişliyor. Bu arada arkadaşlar size bir tavsiyem var. Biz odadayız ya. Ben şimdi odadan çıkacağım. Bu arada yeni bir şey açacağım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar şu an terastayız. Sanki öyle size geldim. Şimdi açıyorum. Gördünüz mü? Bu arada bunu tekrar yapabilirsiniz. Ben tekrar yapacağım hatta. Ya da video bitince yaparım. Bu en iyisi. Şimdi 32.sini açın. Gözlere sakın ayırmayın. Çünkü illüzyonlar genelde gözlerini ayırmaz. Yani hipnotize olursanız her şeyi o adam yapacak yani. Mesela bir insan hipnotize oldu. O adam diyor ki tavuk bana elmas ver. Tamam diyor. O da yapıyor. Ya da kendinize bir tane kumanda yapıp onu hipnotize edebilirsiniz. Ya da saat işte. Bu arada sizde olmazsa tekrar yapabilirsiniz. Arkadaşlar bende her şey yamuk yumuk oldu. Bir de arkadaşlar sizin için bir tane video izleyeceğiz. Bu video ismini ben buldum. O zaman ona girelim. Arkadaşlar video değil de böyle hesap makinesiyle oyun oynayacaktık. Bu arada hesap makinesini açayım. Neredeydi hesap makinesi? Hesap makinesi yoksa biz kendimiz indirelim. Evet. Hadi yüklen. Şu reklam olmayan bu. Çünkü hep reklam olacak. Bari arkadaşlar size gösteriyorum bazı şeyler. Bazı liselerde çıkabilen bir şey. Bu pi rakamı. Bu Jocelyn. Bir tane video var. Emir Orhan. Bir tane soruyu nasıl çözüyor? Matematik soruları nasıl çözüyor? Öncelikle burada ne yazıyordu? Lim. Google'a lim yaz. Limon kim? Evren. Ondan sonra burada Jos nerede? Biden. Yani genelde kaç tane döner? Kaç tane neydi ya İskender ya 2. Cevap 2 çıkmış. Adam Zeki. Bu yüzden buna Zeki Emir diyelim. Ya da Zeki Orhan. Çok saçma. Şimdi tamam diyorsunuz ki hesap makinesiyle tamam da büyüteç niye indirmiyorsun diyoruz. Büyüteç genel olarak her şeyi büyütüyor mu? Tabii. Şimdi herkes büyüteç diyordu. Acaba büyüteç gerçekten büyütülerek yapılmış. Neyse oyunumuza bak. İlk sorumuz toplama ile ilgili. Bu arada burada cevap olduğu için ben size söyleyeceğim. Siz yapacaksınız. 78 eksi 56. Süreniz başladı. Süre bitti. 78 eksi 56 değilse 22 doğru cevaptır. Ama 65 değilse 13 edecek. Şimdi ikinci soru. Benim yaşadığım yer Hatay, tamam mı? Onun plaka kodunu bulup 2 ile çarpın. Süre bitti. Benim plakam 31'dir. 2 ile çarparsanız 62 edecektir. Doğru bulanlar not alsın. Üçüncü sorum. İstanbul'un plakası kaçtır? Bunu bulup aynı şekilde 2 ile çarpıp 3'e böleceksiniz. 2 ile çarpıp 3'e böleceksiniz. Başlayın.
Süre bitti. 34 İstanbul'un plaka kodu. 2 ile çarp. 68 3'e böl. 22. Buradaki altılar sayma. Cevap 22. Çık Pamela. Son sorumuz. Bu da lise öğrencilerine ait kareköklü sorular. Karekök 35 kaçtır? 35'in karekökü kaçtır? Süre bitti. Karekök'ün kaçtı söylemiştim arkadaşlar? 63 sanırım. 7 çıkıyor. Son sorumuz parantez içinde. Aslında son bilmiyorum. 96 çarpı. Parantez içinde 96 çarpı 2. Parantezi kapat. Eksi 11 artı 7. Tekrar eğer bulamazsam değiştiririm. Hatta kendim not alayım. Bu arada arkadaşlar gözlerinizi kapatın. Gözlerinizi kapatın. Ben bulayım. 80. Arkadaşlar siz gözlerinizi kapatın. Siz isterseniz kağıttan işleminizi yapın. Ya da arkadaşlar bir yere bakmadan kafanızdan çözün. Ben böyle ama bakanlar oyunu kaybeder. Zaten bu son sorumuz. 85 çarpı 9 parantezi kapat. Eksi 65 artı 9 eşittir kaç eder? Süren başladı. Cevap 703 mü? En son 706 gibi gördüm. Sanırım ya 104 ya da siz bakın. Siz ne bulduysanız yorumlara yazın. Videonun son geldi. Üçüncü videomda. Çünkü bir tane video çekerim. Bu arada bulamadım videoyu ya. Buradan gördüğünüz gibi yüklen susan bir tane video yüklüyorum. Sıradaki videoyu da yüklüyorum. Bir tane videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.